Wel, croeso chi unwaith eto i'r Gell. Oedd hi'n ddwrnod cneifio yma ddoes, felly mae gen i lai o wallt o dipyn heddiw. Mae'r rhyfedd beth da ni'n gorau gwneud a ni'n ddim yn cael crwydro a ddim yn cael mynd allan fel y gyroedden ni. Ond fuwch chi allan neithio'r tybed yn Curo Dwylo ar step yn eich drws neu di agor ffenest yn eich tŷ ac yn gwrando ar bawb arall yn gwneud yr un peth. Neu efallai chydig yn osweithio nghynt oeddech chi'n canu'r anthem. I gyd i ddangos yn gwerthfawrogiad o'r Gwasanaeth Iechyd a rai sy'n gofalu am y bregus a'r cleifion. A'r Curo Dwylo hyn wedi gafael yn dydy mewn pobl ar draws Prydain ac yn wir nifer o wledydd. Pam? Wel, mae oherwydd am yn bod ni'n gwerthfawrogi. Mor ddibynnol ydyn ni i gyd ar y Gwasanaeth Iechyd ac ar y rhai sy'n gofalu amdano ni. Pan dyn ni'n meddwl fod yn hanwyliad ni mewn peryg, neu falle yn bod ni'n hunain y wynebu'r angen am ofal, a phan dyn ni'n sylweddoli fod y gweithwyr hyn yn gosod eu hunan mewn perygl yn y Gwasanaeth Iechyd, mewn cartrefi efo hen bobl, neu yn ymweld â'r bregus i ofalu amdanyn nhw, yna wrth gwrs, da ni'n mynd i sylweddoli a gwerthfawrogi a deud wrthyn nhw, wel, cariwch ymlaen, diolch yn fawr iawn i chi, da ni wir yn gwerthfawrogi beth ydych chi'n neud, ac os ydych chi'n un o'r rhain sy'n gwrando rwan, wel, diolch yn fawr iawn i chi am eich ymdrech a'ch parodrwydd i roi'ch hunan yn y fath le. Da ni'n gwerthfawrogi'ch aberth a'ch parodrwydd chi. Ond wrth gwrs, un beth da ni wedi dod i sylweddoli yn y cyfnod yma ydy mor ddibynnol da ni ar yn gilydd. O'r nyrs a'r meddyg yn yr uned gofal ddwys i'r heddlu. Y gweithwyr yn y siopau bwyd, y ffermwyr, y gyrwyr loriau sy'n cludo'r bwyd neu'r offer meddygol neu'r cyffuriau sy'n mor angenrheidiol. Da ni dibynnu ar yn gilydd. O'r nyrs neu'r meddyg yn yr uned gofal ddwys i'r dynion casglu sbwriel, o'r gwyddonwyr sy'n ymchwilio i greu vaccin, i'r peirianwyr sy'n dyfeisio peiriannau anadlu, i'r gweithwyr yn y ffatri sydd yn gosod y peiriannau yma efo'i gilydd, i'r cymydog drws nesaf sy'n ffonio i wneud yn siŵr bod ni'n iawn a gofyn os da ni angen rhywbeth o'r siop. Maen nhw i gyd yn hanfodol yn dydyn nhw. Maen nhw gyd yn bwysig mwyn i ni fedru byw'n ddedwydd mewn cymdeithas. Y bardd John Donne ddwedodd, "No man is an island entirely of itself. Every man is a piece of the continent, a part of the main." Da ni gyd angen yn gilydd. A dylen ni werthfawrogi'n gilydd. Rwan mae'r Beibl yn ddeutha ni, mae syniad Duw oedd hyn. Da ni'n darllen yn Genesis yn hanes y creu fod Duw wedi deud, nid da fod dyn ei hunan. Felly fe greodd Adda ac Efa. Fe rhoddodd nhw i'w gilydd iddyn nhw fedru profi dedwyddwch a dydodd wrthyn nhw am ffrwytho ac amlhau ac felly fe grewyd y teulu. Ac wrth i deuluoedd amlhau fe grewyd cymdeithas yn do. Cymdeithas lle mae i bawb ei gwerth a'i lle. Ei gwerth nid yn gymaint oherwydd i bod nhw yn cyfrannu'r economi, ond fel rhai a grewyd ar lun a delw i creuwr. I adlewyrchu Duw ei hun yn y ffordd da ni'n gallu ymddwyn tuag at ein gilydd, gwerthfawrogi ein gilydd a charu yn gilydd. Os hoffwch feddwl yn ddiwynyddol, mae'r Duw Cristnogol yn drindod. Yn un Duw ond yn dri person yn dad, mab ac ysbryd glân mewn undod a harmoni perffaith efo'i gilydd. Ac felly dyla'n cymdeithas ni adlewyrchu hynny. A does dim adeg gwell i wneud hyn na phan mae rhywun mewn angen am ofal ac am gariad. Y peryg ydy ni gymryd yn gilydd yn ganiataol, a'r peryg wedi'r pandemig yma basio yw y byddwn ni'n dychwelyd i fod yr un peth ag oedden ni, jyst yn cymryd pawb yn ganiataol. Ddoe oeddwn ni sôn am fynd i Prag 10 mlynedd ar hugain yn ôl, wedi cwymp comunyddiaeth. Un o'r pethau diddorol weles i'n ystod yr ymweliad hwnnw oedd fod y llywodraeth newydd
wedi gofyn i'r eglwysi am help i wybod sut i ofalu am yr anghennus, ac yn arbennig yr anabl. Dan gomynyddiaeth, roedd pobl wedi troi yn system, yn unedau mewn system. Oedd gwerth pawb yn dibynnu ar be fedrwn nhw gyfrannu i'r system, ac felly roedd yr anabl yn cael ei cuddio'r neilltu. Da ni gyd yn cofio, os oedden ni'n byw pryd hynny, da ni'n cofio lluniau ofnadwy yna o'r cartrefi i'r amddifad, lle oedd rhai jyst wedi cael ei gadael yna a'i anghofio ac yn byw mewn cyflwr ofnadwy. Ar y llaw arall, mi oedd yr eglwysi wedi creu cartrefi lle oedd yr anabl, y rhai o anabledd dwys weithiau, yn cael gofal a chariad. Mi weles i rai o'r cartrefi hyn, a roedd hynna'n ymroddiad y gweithwyr yn codi cywilydd arna i. Oedd y rhai o Theodor Golwg bellach yn cael gofal, parch ac urddas yn eu hanabledd dwys. Un o uchafbwyntiau fy ymweliad â Ffrag oedd mynd i stadiwm fawr lle roedd rali i Gristnogion yn cael ei chynnal. Chydig flynyddoedd ynghynt, yn yr un stadiwm ar yr un llwyfan, fe ddywedodd un o swyddogion y Llywodraeth Gomynyddiol y byddai pob eglwys a phob Cristion wedi diflannu o'r wlad erbyn y flwyddyn 2000. Yn oson roeddwn ni yno, oedd un o uchel swyddogion y Llywodraeth newydd yn dweud mae angen mawr Czechoslovacia. Oedd clywed, do, carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab mwyn i bob un sy'n credu ynddo ef beidio am mynd i ddistryw, ond cael bywyd rhagwyddol. Oherwydd o'r cariad hwnnw, medde, mae modd adeiladu cymdeithas newydd, cymdeithas war, lle mae pawb yn werthfawr a phawb yn gofalu am ei gilydd. Fe ddwedwyd fwy nag unwaith yn ystod yr wythnosau diwethaf fod y cyfnod yma yn gwlad ni wedi gweld y gorau a'r gwaethaf mewn pobl. Gadwch chi ni fod ar y blaen, yn cymryd cariad Duw fel symboliad, a gadewch chi ni fod yn ddiolchgar am y rhai o'n cwmpas, o'r arbenigwr disgleiriaf sy'n trin y cleifio yn salaf, i'r cymydog sy'n gwenu arno ni wrth i ni basio heibio wrth fynd am dro. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd, da ni'n diolch dy fod ti wedi'n creu ni'n bobl sydd fod mewn perthynas â'n gilydd. Helpa ni o ddewn tad i fod yr hyn ddylen i fod i'n gilydd ar yr adeg yma. Helpa ni werthfawrogi pob un. Helpa ni fod yn garedig tuag at bob un. Ac yn fwy na dim o ddewn tad, helpa ni sylweddoli dy garedigrwydd a dy gariad rhyfeddol di, wrth roi dy fab i ni. Nid i fod yn frenin yn unig, ond hefyd i fod yn waredwr, i fod yn geidwad. Amen. Wel, dwi am gymryd seibiant fory, mae'n ddydd Sadwrn, a wedyn dydd Sul, mi fydd yr oedfa o Gapel y Ffynnon dan arweiniad Steffan. A wedyn mi ddoi nôl bore dydd Llun, os bydd Dyw'n caniatáu. Dan eich bendith.